pawlpi kem siapa tawh kithuza in ah, i vaihawm omte Topa nong thukimpih in. Siapa vaihawm bek hi lo, vekpi in zong na na panpih tek na hih man un ah tuni in ah i hun a pan thei hi zaw hi hang. Topa tawh mapang khawm vive i hih manin ah Topa in i tan ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Kana khua mopawi hong bawl laitak un ah, mihing lampang panin ah a kum in ah a na kiginna uh zong hi kha ngei ding a, tua dingin ah budget tampi tak zong a na vaihawm uh hi kha ding a, ahi zongin ah pawi ni hong tun tak ciangin ah mihing lampang panin amau kiginna le amau budget vaihawm gelkholh tawh kituak loin, mipi hong tam lua mahmah ahih manin ah, a zin dona uh, a leng la dona uh, ankuang ankelte hong cing nawn loin, lenggah tui bei ci mawk hi. Lenggah tui hong bei petmah tak ciangin, nek ding dawn ding hong bei, hong kitasam ahih tak ciangin ah, mihing ngeina om mah bangin ah, Mazih pan kipan pawi sungah a makaite in ah, bang pen mitsuanpih in kinei in ah, bang pen kibuaipih a hiam cih leh, an buk sunga a na hawm kiuhkeuh khin ahi tua lenggah tui koihna thambel teng pen mitsuanpih in kinei in ah, a tua tengin lungsim buaisakin, tua tengin ah lunghimawhsakin, tua tengin ah patausak hi. Mazih om thei nawn lo ahih manin ah Jesu kiang hong tai phei in ah, bang lo khat nong vaihawm loh phamawh hi. En dih in, an buk sungah i lenggah tui koihna thambelpi teng hawm kiuhkeuh in ah bei ta hi ci-in, an buk sungah a na hawm kiuhkeuh tua thambel teng mitsuanpih a nei ahih lam a gen hi. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu in ei mitsuan, ei lunghihmawhna le ei kin pen na na en lo zaw in ah, a kiphawk kha lo ahi. Inn konga, inn katau dawna khutsil nading le khesil nadinga a kikoih thambel guk bang a na kigual phei teng kawk in ah, hih thambelte a dimin tui dim un ci hi. Tuni in ute naute, upna i cih ciangin ah, ei lunghihmawh gawpzawhna, ei kin tentan gawpzawhna, ei kipeih ngeingai, inn lamah, inn lam nupite pau leng, uino meikang banga i kitom gawpzawhna pen na hi kei zaw in, upna i cih pen guai ahi hithiat pen a kigen hi zaw ve. Amen. En pen i sumbawm hawm en zel, a tua tengin ah hong lunghimawhsak. Inn bill mei bill teng ngaihsun zel, tua tengin ah ui meikang hong bangsak. I monthly payment i et tak ciangin ah i khasum tawh tuat zel, i zan mangsia hi ta. I khan kum tuat, i inn kum bangzah pia ding ci i tuat tak ciangin ah, vangam mualmong et bangsa hi ta. A tua teng mitsuan ngilo i manin, a tua teng in ah hong hi tentansakin, hong kigak gawpsakin, hong lunghimawh gawpsakin, a tua teng in ah i van hong gik gawpsak na na hi. Upna i cih pen guai, a tua bang dan tentan hi kei zaw in, ahi hithiat pen a kigen hi zaw hi. Amen. Amen. Khai guai, tuni in ah upna i cih in ah ahi hithiat pen hi zaw ve cih tuzan i thupatna nei nuam hi hang. Topa in husan nuam takin ah, ama tavuan lakna sungah, ama gupna ni sungah nuntak dan hong siamsak ta hen. Na kici, husan nuam na kici, thupha na kipia. Husan nuam ngiat ding. Amen. Amen. Halleluiah. Tua a kigak tentan pen, ahi tentan pen, ahi vanvan pen, ahi geigai pen, ken dangah a kial ahi vet lo, a kia lo dektak khatah a kiluai geigai pen hi lo zaw ahi. Husan nuam takah omna pen upna kici na na hi. Topa in a gualzo a lawhcing nuntakna hong kisinsak ta hen. Tuni in ah Lungdamna Johan a lian 21, tua sung teng a huam in ah en khawm ding hi hang. Ahi zongin ah a vekpi in ah sim khin zo lo ding i hih manin ah deihteel mun li khawng sim khawm ding in ah ka ngaihsun ahi. A masa in ah a neu 3na le 5na thuah khawm ding hi hang. Tua khit ciangin ah a neu 9na le 12na thuah khawm ding hi hang. Tua teng mun li pen tua i bulphuh ding Lungdamna Johan a lian 21 a huam a i teel hong suak ding ahi. Lungdamna Johan a lian 21 hi ding a, a neu 3na le 5na, 9na le 12na, tua teng deihteel sim khawm ding hi hang. Khai guai, a Lai Siangtho sim ni. Tua khit tak ciangin ah hih tungtangah ka na lungngaih khak, tuzan hih BZCC pawlpi a om i le ngaihte tungah kong hawm sawn nop ahi notes pawlkhat a kipia ding hi. A lian 21, a neu 3 pan kong pan ding ahi. Thumna le ngana pen thuah khawm a i sim ding ahih manin mitsuansan na koih leu cin. Thumna pan hong pan ing. Simon Peter in a lawmte hopih in meeting agenda ding hong tangko hi. Tua ni kumcin meeting pen kankuattu Masiih za ah za thukimsa a a kizo diang. Tua kum, tua ni delegate meeting Kana a kilawhcing zaw amau tangthu ah delegate meeting om lo kha ding hi. Jesu in a dampih lai bangin ah delegate meeting hong neih uh leh a thu kikhensat zo lo ci mawk ahi ve. Jesu vei leh takah tu ding cih agenda bekbek pen thu kikhum zo loin tua kum delegate meeting pen kiphiat hiau. A zunah tua delegate meeting pen za ah za kithukim. Tun Peter zu in ah a chairman pan ah meeting agenda hong simin bangci in ah gen a hiam cih leh, kei ngasa bengin kuan ning ci in ah agenda a khatna le a thupi penpen hong simkhia petmah hi. Agenda pen bang e guai? Ngasa man ding. Tua leh guai, hih agenda thupi penpen tua ni a delegate meeting uh a thupatna le nambat khatna a kikup uh ngasa beng ding cih agenda a neih zawzen uh Jesu in ah a khan tawntung a bang ahi a vaikhak? Nga man ding maw, khamangthang man ding? Nga man ding hi zaw maw, khamangthang man ding hi zaw? Ahi zongin ah tun amau bang ding a meeting agenda tuan uh? Nga man ding a agenda hong tuan. Tua leh a lawmte lak panin ah khuapawk khat beek om henla, BZCC pawlpi ah ei danin ah a na khapai mahmah khat bang beek na na om leh a pha ding hi. Amau tua ni pen tua bang dan na na om lo mawk uh ahih manun bangci in ah na na dawng kik uh a hiam cih leh, kei ngasa bengin kuan ning ci-in agenda sim a a gen leh a lawmte in bangci? Tua san i simkhawm dia, Lai Siangtho bung pua khempeuh in, ko zong hong kuan nung ci kik ta bilbel uh hi. Jesu vei leh takah tu ding cih agenda meeting a neih lai un kuamah thukim zo lo. A ut tek kituh. Tua kum, tua delegate meeting kiphiat. Tun nga beng ding cih agenda leuleu ciangin ah bangci? Duh kibang, deih kibang, vekpi a khut lam lian in ah vote 100 per 100% a vote tawh a kivatsat lian hi ta. Lawmte zong hih agenda pen a gen ngam loh uh hang un a na ngaihsun khinkhian dan uh ahi ta ve. Ngaihsun sunin a gen masa zaw ding kingah zo lo ahih manin chairman pupa gen masa a na ngak hi in, lawmpan hong gen takte full stop nangawn kiman lo a, ding in ah za ah za a kithukim hi ta. A ban zomah, ko zong hong kuan nung ci uh ahih manin amaute kuankhia in gunkuang tungah a tuang uh hi. Ahi zongin tua zanin matchiat ah a nocah bang na ci se ai ta? Ngasa bang ci ai ta? Khat zong man lo uh hi. I ci khawm dia. Ahi zongin ah tua zanin ah bang ci ai ta? Na kici pah. Inn lamah guai, i nu awi loh, i pa awi loh takah i tat phaiphai kawmkawm leh i khut i khe a kitah khak takte bang kici se ai ta i pi in? Awi nang, awi nang, nu awi loh, pa awi loh, awi nang ci ven maw? Khat na kici bang awi nang na kici bang leh, awi nang, nu awi loh, pa awi loh cih mah bangin ah tun tua nizan pen ngasa bangzah tak man ci? Khat beek man lo uh hi ci. Khai tua ni-in ah guai amau, a man a a man kei zongin amau agenda le amau thubulphuh a kin uh, a deih uh, a uk uh bang ngasa tampi man dingin tua a mat uh ngasa teng pen a tawi a tawi a zuak dingin, tun khomun pum nga le ngasa tawn nih tawh hong vak ding i Topa om nawn lo petmah te guai, i kivak sek loh phamawh hi ci mawk a lungkhamna uh. A inn bill lo bill ding teng mah ahi ve a lungkham uh. A monthly payment ding teng mah ahi ve, a insurance fee teng mah ahi ve a lungkham uh. Ban card a kaihsuk a kaihtoh mate tua a credit leiba teng mah a lung uh hi mawk ahih manun, tun ngasa tawn nih le khomun pum nga tawh an hong vakpa om nawn lo mawk a te guai. Tun hih teng pen ei teng i tavuan ding hi ci a, a tua teng mitsuan a tua teng a ding a agenda hong nei uh na na hi. En pen a tua bang dan ngeingai teng pen upna na sa ta lailai. Upna i cih pen a tua ngeingai teng na hi lo zaw in, ei ut, ei kin, ei deih, ei lunggulh, ei phasak, hih tentan, hih geigai, let geigai, let tentan, ken danga, bang tunga a tak, a ke deuh lo, a nuai le tung deuh lo dana a om pen hi lo zaw in, upna i cih pen Topan kei bang hong pia nuam a, bang hong deihsak, ama hong piak nop le hong deihsak tungah kingam a, a kisap le naksia hi, naksia hithiat lai ding na kici. A kisap le naksia hithiat a, zuih hithiat pen tawh upna kici na hi zaw hi. Amen. Ahi tentan, ahi geigai a, miksa an kei bangin ah kei tentanna panin tun ahi hithiat in ah nuntak dan Topan tuzan hong phawk kiksak ta hen. Tua nizan ngasa khat zong man lo uh hi ci hi. Tua tawh kizomin a neu 5na simkhawm nuam hi hang. A neu 5na hih ci-in na kigen hi. Jesu in hihte na na gal it in ah bangci na na hopih hiam cih leh, amaute kiangah, tangvalte aw, ngasa na man uh hiam ci-in a dot leh amaute in bangci dawn ai ta? Bangmah ka man kei uh hi ci-in a dawng kik uh hi. A taktak amaute pen ngasa man dinga a kisawl maw, khamangthang man dinga a kisawl? Khamangthang man dinga a kisawl. Amaute pen tuni-in ah Pasian kumpi gam zong dinga a kisawl hi zaw maw? Tua denarius tang khat tang nih zong dinga a kisawl. Kumpi gam, Pasian kumpi gam zong dinga a kisawl. Tun amaute pen Pasian min phat dinga a kisawl hi zaw maw? Ahih kei leh ut le deih teng banzon dinga a kisawl. Pasian min phat dinga a kisawl ahi ve. Ahi zongin ah amau kin, amau deih lamah na na pai-in, tua leh Jesu zong na na dong. Tua leh na kin uh, na deih uh, na lunggulh uh, ngasa na man uh maw ci-in a dot leh, amaute in bangmah ka man kei uh hi ci-in ah dawng kik petmah uh hi. I sim kammal Topan thupha piaksak ta hen. Tua tawh kigalsai dingin ah a neu 9na le 12na zong sim ni. A neu 9na. Tui gei a tun uh ciangin mei-am tungah ngasa le anlum a ki-em a mu uh hi. Bang uh hi guai? Mu uh. Bang ahi a a mu uh? A zonzon uh bang? Ngasa le anlum ahi maw? Gilpi khap khat ding mah a kilungkham ahi ve. Tua leh Jesu omna lam, tui gei lam manawh in ah a va ciah kik tak uh teh, tui gei ah bang pen ready sa na na kikoih? Ngasa le anlum em min sa a a na om, ready sa a a na om na kikoihsak. A kammal bulpi a Greek pau khawng va en luapluap leng, a Greek pau bangah hih munah ngasa, hih munah a kammal zat pen tuam khat na na zang se hi. Tua masiah nga beng dingah a na pai lai uh, nga khat beek a na ngah loh lai uh, zan khua pai a ngen bangzah tak pai ta leh a na mat zawh loh pen uh a kammal zat a tuam hi a. Tun hih munah a baihsa a na om ngasa kammal pen a tuam khat na na zangin, tua kammal lian pen ei pau in ah, ei deihtakin ah khia kik ni ci leng ah, nek ding bekin ah a kisam, a kihuan min, a ki-em min, nek suk lian dingah a kilui ngasa a ci nuam dan ahi ve. Huan minsa, em minsa, ready sa, a baihsa a kikoih pen a na gen nuam ahi. Tua leh guai, hih munah amau zon pen bang? Ngasa hi a, tuni munah Jesu in a na koihsak pen bang? Ngasa mah hi. A zon a kibat lohna bang? Amau zon pen a hing a sial pen hi a, tun Jesu in a na koihsak pen bang? Nek lian ding bek a sam, em minsa pen na na koihsak na hi gige hi. A hoih zaw Topan minthanna tang ta hen. A hoih zawng pia nuam Topan minthanna tang ta hen. A pha nuam zawng pia Topan minthanna tang ta hen. Ei lungkham niloh sangsik a, lungkham huai het lo a hong na koih gige Topan minthanna tang ta hen. Ei ui meikang banga kipeisuk kipeihtoh kawmkal ah kipei kul het lo ding a, a baihsa a huan minsa a na koih, em minsa a na koih, a kisap leh sabuai tung nangawn ah a nong lui Topan minthanna tang ta hen. Ka galte omna mai-ah bang ci ta? Kei a dingin an hong lui ci hi. Lui ci ahi. A baihsa hong kikoihsak pen a kigen ahi. Amen. Khai i khut hong dih. Hih khut in ah nu tavuan pa tavuan i sep tutan i zawh a om hia? Om lo. Inn leiba, inn sung inn pua leiba i loh zawh ci a om hia? Om lo. Ahi zongin ah Jesu in hong piak nop pen tawh a kizo lo geigai pen hi lo zaw in, zawhsa pen ahi Topa hong piak nop. Amen. Na khut na en kik. A zo thei lo hih khut tun Topa in a zawhsa tawh inn hong ciahsak ta hen. A zo zo mahmah lo hih khut Topa in a zosa pen, a zawhsa pen tawh hong ciahsak ta hen. A man thei lo hih khut Topa in man zo cih tawh inn hong ciahsak ta hen. It is finished cih tawh Topa in hong ciahsak ta hen. Halleluiah. An kithuk tawm ding hi lo, an hong kilui pen ahi Topa hong piak nop. Amen. A sialpi a hingtang laipi va ban mat ding hi lo. A em minsa pen a ve Topa hong piak nop. A limzaw pen a phapzaw pen mah na hi tawntung hi. Amen. Tunin i tenna inn sangin a phazaw Topan hong pia nuam lai na hi gige. Tua i khasum zah sangin a Topan a baihzaw khat hong pia nuam lai na hi gige. Tua i mawtaw tuan sangin a Topan a baihzaw ding khat mah hong pia nuam lai na hi gige. Tua Topa lungdam ing cinah lungdam i koh Topan za ahi zongah tua sangah a phazaw khat Topan gel khat a na nei na hi gige. Amen. Topan minthanna tang ta hen. A kammal zat mahmah na kibang lo hi. A Greek Lai Siangtho sungah a kammal zat mahmah kibang lo hi, hih mun sanah. Hua munah amau zat, amau zon kammal le tua Jesu koihsak, a baihsa a na koihsak kammal kibang lo hi. Amen. Na kici, hong kibang lo ding hi, na kici maw khuai? Amen. Bang ahi a kibang lo ding? Topa khut tung pan i san ahih leh hong kibang lo ding ahi. Ahi tentan, ahi geigai, ihmut loh lawh zawzen, ihmut cim loh lawh zen cihte pawl ahi lo. Na khit hiat a, husang khit hiat a pen a ve Topa hong piak nop. Amen. Na sep leh zong gim luat om lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Gimna khat om leh zong tua gimna teng a mangngilh zo dingin Topan thaman tamsak ta hen. Na ihmut kal nangawnin Topan na veina tak khangsak ta hen. Na dung na vai Topan hong behlap lai ta hen. Ihmu na kisak leh na ihmut kal nangawnin Topan a na benefits khangsak ta hen. A met khangsak hen la, a zian khangsak lai ta hen. Na dam ni khangsak ta hen. Na innkuan sung nopsak ni khangsak ta hen. Tate pianthak ni ding Topan tampi tak hong behlap lai ta hen. Nu le pate khansau ding Topan ihmut kalin zong hong behlap lai ta hen. Na thuhoih na thuphate na tut hithiat kal nangawnin a Topan khangsak lai ta hen. Upna i cih pen ahi tentan pen na hi lo zaw in, Topa hong piak nop pen tel gige a, husa khut zep a tut ziuziau pen na hi zaw hi. Amen. Na kici kipeipei nawn lo, Topa innpi sungah tu hithiat ding, khut zep ding na kici. Amen. Ei pawl in pen a kei inn papi hi mawk hi veng, kei inn nupi hi mawk hi veng, a kei kitom ken, kei tang ken, ken sem kei leng bangci ding cinah Topa tawh kigamla tektek kha zenzen hi hang. A tua pen Topa hong piak nop hi zenzen lo hi. US gamah Topa hong sansak nop thupha tua hi zenzen lo hi. Amah min phat kawma an lah ngawl peuhmah lo, leiba teng lah siang veve cih pen ahi ve Topa hong piak nop. Amen. A zo ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. Khai guai, a zo ngiat ci nei, khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat vei lai. A zo ngiat nuntakna Topan kisinsak ta hen. Tui gei a tun uh ciangin a zonzon uh ngasa hi a, tua leh tui gei a va tun ciangunah ngasa mah tawh Topan na na dawntuah hi. A zon tua a dawntuahna ngasa pen amau zon tawh na kibang lo, kammal na kibang lo. Amau a pen a sialpi, a puampi, a min nai lopi. Tua a min nai lopi va ne teitei leng sung pai ding, sung tholh ding, cidamna tawh kituak lo ding, allergy khawng om lai ding. A zon a Jesu in a na dawntuah ngasa pen a na minsa, a ki-emsa, a baihsa, a kikoih pen na na hi. Singlamteh tung a na zawhsa pen na na hi. Amen. A sisan tawh a baihsa, a na leisa pen na na hi. A khua-ul maltak ah hong luisaksa pen na na hi. Amen. Topan thupha hong pia ta hen. Tui gei a tun uh ciangin mei-am tungah ngasa le anlum a ki-em a mu uh hi. A neu 12 zom sawk vet dih ni. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Hong pai un," ci. Bang ci e guai? Amen. "Hong pai un," ci. Kua in ci? A pai nuam lo ei hi zaw hi hang. A pai nuam lo ei hi zaw hi hang. Aman zingsangin, "Hong pai un," ci. Nitakin zong, "Hong pai un," ci. Zing ciang e leh hong ci ding, thai ciang e leh hong ci ding. A pai nuam lo a lehtai ei hi zaw i hi. Topa nang kei hong mangngilh kha maw, en va ci mawkmawk. A mangngilh pen amah hi loin en a mangngilh zaw hi hang. Topa nang na mai hong tangsak lo maw, kei na maipha hong pia lo maw Topa? Topa tuni ka thungen hong dawng lo maw, en va ci kha mawkmawk. A taktak a maisia pen amah hi loin en va maisiat kha tawntung hi zaw hi hang. Bang ci ta Topan hong pai un ci hi. Amen. Kuate tungah a va ci? A thumang keukeu, nu thumang keukeu, pa thumang keukeu. Nu cih bang, pa cih bang, a na ta tawh a thumang keukeu teng tungah a cih maw? Hong pai un kua tungah i ta a cih? Khamangthang man dinga kisawl a, ngasa man dinga a lehpai teng ahi ve a kisapna. Amen. Amen. Topan tunin ei zong bang dinmun, bang dinmun i om zongin ah hong na sam tawntung na na hi. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Hong pai un, pai dinah bang cih ding? A ban zong sim dih ni ei. Hong pai un bang ci ta? Zing an ne ni ci. Halleluiah. Denin a ki-em sanga sa le an lum pen ama breakfast ding hi kha ding a, ama zing an ding, ama zing an ding a kibawl hi kha ding a, ahi zongin ah tun Jesu in bang ci? Hong pai un, zing an ne ni ci-in ah zawn hi. Amen. A sabuai gei hong umsak Topa'n minthanna tang ta hen. I thuman loh penpen laitak nangawn in ah ama kiangah tutna hong umsak Topa'n minthanna tang ta hen. A thu i zuih zawh loh pen laitak nangawn in ei a dingin ah thupha budget a na sengsin khol den Topa'n minthanna tang ta hen. Ama awi lo in ah i tat laitak nangawn in ah hong mangngilh lo in ah ei a ding tutna khat hong na sitsak den Topa'n minthanna tang ta hen. Amen. Tua kuate tung a na ci a hiam cih leh, a na leh paite tung a na ci hi a, hong pai un, zing an ne ni a ci hi. Amah pen Topa ahih lamtak thei uh ahih manin, nang kua na hi hiam ci-in a nungzuite khat beekin dong ngam lo uh hi. I sim kammalte Topa'n i tan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Khaiguai, tuni-in ahih kammalte tungtawnin ka na lungngaih khak. Hih teng munah hong kikaikhawmte le online panin hong kikhawm theite ahi zongin, milip a ding ka na ciapteh kha le ka na thalakna notes themkhat kong pia nuam hi. Tua i Lai Siangtho bulphuh pen in ah khatna ah, ei deih taktak, tua i kahpih ni lo, i thumpih ni lo, i kinaktuhpih ni lo, i kinuak lawh zezen. Unau sung bang mah tak uh hi. Nupa kikalah theih loh kala kam i kinialpih, i kisihsuk, kisih, i kilitsuk, i kilittohpih. Tua i deih i lunggulh, tua khat ciat i neih giugiau, i ut giugiau, i deih giugiau taktak bang hi ci-in ah hong musak hi. Mihingte in ah Pasian thu lian tawh kop lo hi leng, hoih pen in teh, pha pen in teh ci-a i tup, i sawm, i ngaihsut, i lunggulh le i deih penpen, tua i buaipih tentan pen, i lungkhampih kenkan pen, ken danga bangtung pana a kidek taka luai geigaisa i va pom tentan, den ei cih mah bana miksa an kei banga polah pia i keih tentan pen, i khuat geigai pen ci nei guai. I khahsuah nop loh, khahsuah dekdek a, khahsuah nuam lo a luai geigai, i hih geigai pen. A tua bang dan lian in ah a ngah hi leng zong a taktak a sialpi ding na hi gige. A sialpi ding na hi gige. Mihingte lungsim tawngah a om taktak i deih bang lianin hong kipia ding hileh, a dang na om lo. Adam singgah pen mah a tawpna ciangin a kideih, a kiduh na hi gige. Khatvei tentan ka piakna khatah, guai, i pu Adam le Eva sia le pha khentheihna singgah, mawhna singgah pen na na ne dih zenzen. Ei a hampha. A zenzenin Adam le Eva in tua singgah bang na na ne het lo hi zenzen leh, ei lak peuhah a na ne sim i om tam ka cih mawkmawk leh, hong kisuangsak teh hong ci mawk uh ei ve. Tun ei pawl le guai, i pu le i pi Adam le Eva in tua singgah na na ne nai loin, tua dan lianin om lingleng lai hi zenzen leh, ei lak khawngah guai a na ne sim teitei i om kha tam? Om kha thei ding hi mai, mete guai, om kha thei ding hi mai. Tua ciangah Adam le Eva in a na nek hoh lungdam koh ding ahi ve. Amau na na nek ciang mawhsakna kheng amau pua ziau in, ei nek nop giugiau pen kuaman hong thei nawn lo ve maw? Na kici, Adam le Eva bek mawhsak lo ding, ei a zong honpi khat a kisel sim om na kici. Ei zong i duh giugiau hon khat a na om ahi ve maw? A tak guai ngaihsun kikkik leng maw, Adam le Eva pen a kiteh het lo dah. Amau pen singgah khatvei a ne hi in, en pen a gah a ne bek hi lo in ah, a teep tawh a muam tawh thuah lai maw? Adam le Eva in tuibuk muam ci om lo, khaini muam, kunpawng muam ci om lo. Lo tengin na na behlap toto lai. Adam mawhna hi cin va khusak den kei pong mawk mate. Singgah ne lo hileh zong a ne sim teitei ding honpi khat om mate. Ka gen nopna ah, mihingte lungsim tawng taktak i duh penpen, i deih penpen, tua bang lianin hong kipia lian hileh, a sialpi bek mah na hi tawntung ding. A sialpi duh a, a sialpi tua a min nai lo pen mah duh a, a kikapkap na hi gige. Tua a min lopi mah lunggulh a, a kithumthum, a kitaltak, a kibuaisuk, a kibuaito na hi gige. Tua a sialpi i ngah theihtheih nadinga kholtak a i neih i lam khempeuh a suklawh nangawn a kiom na hi gige. Tua hi ciang ka guai, Van le hell i cih khawng maw, lamdang hiau lo hi ei. Van le hell i cih pen a taktak, mihingte in ah i duh penpen, i deih penpen, khan khat tawmvei i nuntak sungah i lunggulh penpen Pasian in a lom a hong dawn kikna, hong piak kikna ahi ve. Khan khat sunga i duh penpen, i deih penpen, i ut penpen, i lunggulh penpen bang om? Ngah lo na kisa kei un. I sih khit nungah Pasian in tawntung hun a dinga a lom a hong na koihsak na na hi ve. Mawh pipi mah, cing lo pipi mah, a tua geigai kawmkawm mah, Topa kiang hong ngai veng aw a ci teiteite a dingin mawh a kul nawn lo, ama omna vantung hong kisitsak. Amen. Adam in singgah ne se ta kei leh a van ne sim teitei ding. Leitungah mawhna ding thu om kei ta kei leh zong a na leh pai phaiphai teitei ding. Tua pen mah a na ngaihsunsunte a dinga a langkhatah Pasian om nawn lohna hell a kisitsak na gige. I gennopna ah mihingte lungsim tawngah i duh pen, i deih pen tua bang dan lianin ah hong kipia ding hileh zong van le hell hih thu nih bek a na om na hi ziau in, mihingte deih pen a van sangin ah a sialpi pen, a hell pen mah na hi zaw gige hi. Tunin i Lai Siangtho simin mihingte duh penpen, deih penpen, tunin ah i kahpih, i thumpih, i taupih, i gimpih, thaman pia kisa a i thalawh nilawh pen a tawpna ciangin ah a sialpi teng ahih lam a thakin ah hong phawksak hi. A min nai lopi duh a a kikap na hi gige. Upna i cih ciangin ah bang, ei duh, ei deih, ei kin, ei phasak pen ngah lah pia va huai tentan dingin ah, va luai geigai dingin, tua pen upna a kici lo zaw in, ei duh, ei deih, ei phasak teng tawpsak phot ding. Bangci phot ding e guai? Tawpsak ding ah, Topan kei a ding, ka innkuan a ding, ka tate a ding, ka mailam ding bang hong deihsak? Amen. Kua in ei? Topa in bang hong deihsak? Tua ama hong deihsak pen thei gige ding, tel gige ding ah, tua pen husang hithiatsa ngak ding. Tua pen upna tawh nuntak a kici na hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuzan a minsa pen tawh Topan hong ciahsak ta hen. Huan minsa tawh Topan hong ciahsak ta hen. A ki-em minsa tawh Topan hong ciahsak ta hen. Thu nihna ah, tua Jesu piaknop pen a minsa, a baihsa, ei hih geigai, ei huai tawmtawm, ei va buaipih tawmtawm a kul lo ding. Tua a kizosa pen Jesu hong piaknop ahih lam tuni i Lai Siangtho in hong phawksak hi. Nungzuite in nga benga nga man dinga a va kithawi un ah, a sialpi pen a va zong uh hi a, ahi zongin ah tui gei-ah hong ciah kik tak ciang un ah a zing an ding uh Jesu in em minsa na na koihsak hi. Tuni-in ah ei zon pen a sialpi hi tawntung a, ei duh pen a sialpi hi tawntung a, ei lunggulhna pen a sialpi na hi tawntung a, ahi zongin ah singlamteh tungah eite hong gumpan ei a dingin ah a baihsa le a em minsa, a kiluisa pen hong pia nuam na hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topan tuzan hih thusim a nuntakpih theih in thupha hong pia kik ta hen. Tua man guai, singlamteh tawh i Topa Jesu in ah lukun a a sih ma-in ah bang thu gen ai ta? "It is finished," ci hi. Kizo ci hi. Mansiang ta ci hi. Amen. Mansiang cih ciangin ah bang? A tung lamah en to leng, tu-in Jesu in Lai Siangtho sungah a kigen khempeuh tangtung ta cih thei ahih manin ka dangtak hi a ci hi, ci ahi ve maw? Tua teh a kizosia, a kimansiang pen bang? Piancil pek pan a kigensa khempeuh bang ci? A kisam om lo a, mansiang, kizosiang ci a man tel hi. Amen. Tunin Topa hong piak nop pen tawh a kizosiang pen na na hi. Zing ciang thai ciang Topan hun pha hong pia lai ding. A kizosiang pen gen nuam hi hang. Man zo ci pen a gen nuam hi hang. Amen. Ei hih geigai nang, ei lit vemvam nang, hali vemvam sa, hagawi vemvam nang om nawn lo ahih lam a gen nuam hi hang. Amen. Amen. Upna tawh kalsuan ci pet mah a, ken dang a kidektak dan khat ah om geigai pen a na hiat lo ahih lam gen nuam hi hang. Halleluiah. Na kici, na song theu sengpi khia ding na kici. En pen tua songtheu sengpi puak teng pen upna tawh kalsuan na ci lailai mah ta guai. Tua sengpi puak geigai teng pen en teci ciltui kaizen a teci kipang zel ahi ve maw, a kei pan kipan. A tua pen uplahna na hin, upna na hi hiau lo hi tua pen, uplahna hi ve tua pen. Upna i cih pen bang, a sengpi puapan, sengpi pua a, a na pai lai, a mawtaw a tuan laitak a, a sengpi nga antang ip tungah naksia ihmua Tedim a tung veve pa a pen upna kici ahi ve. Amen. Koi teng tung veve ei? Tedim tung veve. A khat pa pen bangci tun? Leidoksa a, maitualsa a, gimsa, tawlsa, a sengpi puakawmsa, hali vemvam a va tung. A gei a naksiasa a ihmu pa pen bangci tun? Mangman lai tawldamsa va tung. A tunna mun kibang maw, kibang lo? Kibang. A kua hampha zaw? A seng nga a naksia a ihmu pa hampha zaw na na hi. Amen. Upna tawh nuntak i cih pen a mawtaw tuang gegua tawh a sengpi puak ni loh pen nang le nang van gik kiguan lel na kici. Tunin tapidaw tampitak, piangthak tampitakte i nuntakna i guallelhna bulpi pen a dawimangpa zetna uh hi masa lo hi. Ei le ei van gik a kiguan tawm hi hang. Topan tavuan hong la thei lua, hong la zo lua, hong la lua ding hi gige napi inah, a tua kawmkal ah en i sengpi mah pua geigai sei manin a tuate in hong gim hong tawlsak na hi gige. Tua hanga a pa sanga kum 3 bang teek zaw leh kilawm i ci ve leh na kici. Tun lunggim lua kisa bangci ta. A pa sang nangawn a kum 3 teek zaw leh kilawm ta. I pate dam velval lai, san ci tei lai, ei pen teek mel kei ta, mate gua i sam bang kang tektek ta tun. Upna tawh kalsuan i cih pen tua ahi geigai pen a kigenna hi lo. Jesu huan minsa tungah kinga lingleng ahi hithiat pen a kigenna na hi. Amen. Amen. Van gik pua a bang ei? A gim mite aw, ka kiang hong pai un, bang kong pia ding ci. Ei lah tawldam peuhmah lo. Tawldam peuhmah lo, nisim a lau lah tam, patauh lah tam. Uplahna kici hi ve tua pen. Topa hong piak nop pen tua tawldam hithiat pen hong piak nop na hi gige. Amen. Judah mite in hih tawldamna lunggulh ahih manin kal khat in ah ni khat tuamsia in, zing nisuah nitak nitum dong, suangtang zong lik lo, sing zong tom loin tawlnga dikdek uh hi. Tua tawldamna a lunggulhna uh ahi ve. Ahi zongin a tunin Jesu hong piak nop pen kal khat a ni khat tawltang a tawldam kineihna pen hi lo. Nisim a tawldamna pen hong pia nuam na hi zaw hi. Amen. Ei, na US om bang ci, sia US i ci hangin ah baih tuan kei. Tun pen US om man hi tuan lo, Kawlgam om man hi tuan lo. Topa in ah tawldamna Sabbath sungah hong sungtumpih ta hen. Judah te in ah kal khat a khat vei Sabbath ci-in ah tawldam nading zehtang uh hi. I sanggam Kawlte in ah khalik nisim, khadet, sorry, khadet nisimin uhpoh ci-in ah tawltan kisin uh hi. Sangnaupangte in summer vacation ci-in ah kum khat in ah khat vei tawltan kisin uh hi. Piangthaknu, piangthakpa pen nisim a Sabbath a kisin ding hi. Amen. Amen. Mite in ah Sabbath pen Monday hi ci-in a buaipih om a, Sabbath pen Saturday hi ci-in a buaipih om a, Sunday hi, Wednesday hi ci-in a buaipih om a, ei a ding pen nisim Sabbath hi lel hi. Amen. Bang hang? Jesu huan minsa tung a kilam nuntakna hi. Tunin Topa hong piak nop pen tua a kizosa pen na hi. Tuzan singlamteh khephungah ciah in, Topa aw, singlamteh tawh na zawhsa ka tel nai loh man hi, hong maisak in. A thu zaw a zai zaw in hong telsak in ci-in ah thu ngen ki-ap khawm ding hi hang. Amen. Thumna ah, tuzan hih Lai Siangtho tungtawn in ah i ciahpih ding bang deih ka hiam cih leh, tua i gen singlamteh khatvei teltakin ah i et kik ding ka deih ahi. Amen. Amen. Singlamteh teltakin ah khatvei en kik ding hi hang. A langkhat lam panin ah bangci-in ah en leng deih ka hiam cih leh, singlamteh i cih pen sep ding, bawl ding, inn lam papite pau leng inn ma lo ma i cih maw, i maban sep ding bawl ding a om khempeuh a kizawh siangna hi ci-in ah i et ding khatvei deih kik hi hang. Amen. Amen. It is finished ci-in ah kizo kiman siang cih kammal pen Piancil pan Mangmuhna i et tak ciangin leitung piancil lai-in khatvei na kizang hi. Leitung piancil hun lai-in na kizang in ah, kuan zang a hiam cih leh, na khempeuh ni guk sungin a na zo siang sitset, ni kha aksi na khempeuh ni guk sungin a na man siang Pasian in ni sagih a cin tak ciangin ah finish, kizo, kiman, a kisam om nawn lo. Amen. Na khempeuh kicing zihziah ta, behlap ding kisam nawn lo. I nu an huan min mah bang na khempeuh kihuan min ta, a baihsa bekin om ci-in ah Pasian in ni sagih ni-in deih phatakin ah kiko in na na tangko hi. Piancil a lian 2 a neu 1, 2, 3 sung sim leng ah, Pasian in zo sitset ahihna pen thum vei repeat in na na gen man hi. A lian 1, 2, 3 bek sungah kammal thum vei na na repeat kik hi. Bang hang? Adam in Pasian in na khempeuh zo khin ahih lam a mangngilh khak ding Pasian Kha Siangtho in deih lo ahih manin a mangngilh loh nadinga thum vei sinsen. Tua a neu 1, 2, 3 hih a khan tom sungah maw, Lai Siangtho tang tom mahmah sungah thum vei na na zang hi. Amen. Bangzah vei zang e guai? Bang ding? Mangngilh kha ding a deih loh man ahi ve. Bang hang mihingte pen mangngilh baih mahmah hiam? Mangngilh baih banah kimangngilhsak baih mahmah lai hiam? Kalten 8 pound sei piaung ci ven maw? Ip ong vah pian leh mangngilh hau sei ve. Phawk nawn loh tam se. Inn lama siate khat le khat kiciam nuih dana, section khawng, association khawng in ah MC sung lutsak takte siate pen i beng ong pian leh kilawm ta e. Ong kisap tak kiza pakpak nawn lo ve. Mihingte pen tua ci mawk ahi ve maw? Kimangngilh baih. I mangngilh kei zong kimangngilhsak baih se. Tua hi ciah Pasian in Adam in a mangngilh loh nadingin ka zawhsa hi ka ta ci-in ah thum vei repeat a a na gen ahi ve. Amen. Bangzah vei repeat e guai? Bang ahi a thum vei tak repeat a a na gen? Zo, man cih pen thum vei repeat a a na gen ahi ve. Halleluiah. Bang hang i hun zang siapa in ah a tawpna cih bekbek li vei bang gen man ahi a? Mangngilh ding cih nai lo in ah mipite lusu zek cih nai ve. A yang thum vei a cih khit takte bangzah vei ci lai? Thum vei ci beh in a nga vei na takte ong khup pan mate. Pasian in tua a khan 1, 2, 3, Piancil lian 2, 1, 2, 3 sungah hih a khan tom mahmah sungah thum vei a na gen pen ihmut ong phawn nading, cim phawn nading, ong phot nading hi zenzen lo ahi. A kimangngilhsak baih mihingte in ah ka zawhsa ahih lam a tel nading uh, a up nading uh a ci ahi ve. Tun tua pen leitung hun nunung ong kipat tak ciangin ah Pasian Tapa in ah singlamteh tawh khatvei ong tangko kik hi. I mangngilh loh nadingin ah a sisan manpha tawh tazeih khen hi. Hih thu kimangngilh nawn lo dingin ah a lu phum in ah kizo ve a na ci ahi. Khut beng ah tua Topa kipahtawi ta hen. Piancil lai-in Pa Pasian in na na zo a, Adam uplahna tengin akpi phiatnelh bangsak, Pasian zawhsa teng phiatnelh in ah kisiamangsak. Himah taleh tun Pasian Tapa in hun nunungah singlamteh tungah a sisan manpha tawh tazeih khenin zo siang kik hi. Adam zawh loh khempeuh tun kizo kik hi. Mosi zawh man loh khempeuh kizo kik ta hi. Noe zawh man loh teng kizo ta hi. Kaina zawh man loh a bangsam teng kizo ta hi. David zawh man loh teng kizo ta hi. Solomon cin zawh lohna khempeuh tun kicing ta hi. It is finished ci-in ah Pasian Tapa in ah hun tawpna ong tangko kik hi. Tua manin tuni-in ah singlamteh pen a bangsam khempeuh a kizawhna i lam a thakin a gen kik nuam hi. Tuni-in eite pen tua a kizosa maban mawtaw tungah husang hi liat a, a zui lel ding hi ngel hiam? Amen. Na kici, upna tawh nuntakna gim nading om lo na kici. Amen. Ei pawl i upna tawh nuntak pen gimhuai pha deuh maw? A kik takte pen ngap nawn pha lo ta hi ve. Nu e, gam khatna pan gam nihna upna ci, tuna upna mah ci lailai ci-in ah kihtak piahna om. Tua pen uplahna hi ve, upna hi lo na kici. Upna i cih pen i sengpi ngah hih hiat dingin huihutsa mawtaw paina lampi muanga zui ziau ding. A hun tun takte i mit hong ding, ei tung ta veng e ci-in a tuak ziau ding hi lai ve. Amen. Amen. Bang e i khiat ding? I songtheu sengpi khia ding hiam? Bang a i khiat ding? I tentan i geigai hali vemvamsa i gim i tawlna teng. Topa hong piak nop tua pen na hi lo. Antang ip tungah lup hi liat pen aman hong pia nuam na hi. Ama zawhsa tawh kingak hi liat pen hong pia nuam na hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ka gen thei zel mah bena khat vei hih thu ka genna khatah a thu a na thei zaw khat inah hong dawng e. Sia, hih i pugual Pu Sung Theu i sengpi puak vai pen siate tampi takin a thugentehna na neih uh hinah, ahi zonah ama ngaihsut tawh kibang lo hi ci na gen dan uh. A bang ahi a kibelh, ken a tua dan bek a ka thei a ka cih leh, a taktak Sung Theu in a sengpi mawtaw tungah a puak teitei pen a mawtaw muang lo hi lo inah tansa khat kha a piak nop loh man hi ci. Tedim a tun tak ciang a van tawh tuak. Tua le mawtaw hawlte na, Pu, na seng i puak man, na van i puak man. Eh, hi kei puak hi cin lawm pan ciahsan vingveng ci maw, tansa kha a piak nop loh man na hin. Sung Theu in sengpi a puak leh a man met lawh lai. En i puak leh ei gim lawh leltak. Sung Theu sanga nang zaw na hi ta ve tun. Sung Theu gim i sak mahmah leh amah a na le lua, tansa kha met lawh a man. Khaiguai singlamteh khat vei i et tak ciangin ah bang i tel ding deih hiam cih leh a kizosa ahih gige lam, sep ding khempeuh kizosa ahih lam gen nuam hiam? Tua ahih a langah a kizawhsa ahihna thu bang tawh gen leuleu nuam hiam cih leh sisan tawh leina, sisan tawh kilei cihna sungah zawhsa thu om lam a lang lamah khat vei gen kik leuleu nuam hiam? Amen. Khaiguai inn nupite, sumbuk ah van lei ding, an buk sung vanzat kisam, van lei ding i pai takteh ATM set in zong thunthun taleng a deih nawn lo, ong nawk kikkik. E phamawh kei e, biakinn ah kheleng upaten sang lel inteh ci-a i koih. Hi ven maw guai. ATM set ah thunthun taleng a lut thei nawn lo, sum dol pawl khong ven maw guai. Biakinn ten bel i piak bang sang mawk ai cia, upaten sang inteh cih tawh biakinn a ding i sit zelzel. Tua ATM in zong a deih nawn lo, 20 dal zaw niang nuang, a mal nangawn a kitel nawn lo, dal khat dal nih bek pua a, Walmart i pai ni zingsang leh, ei a hi kei, kei ta zongin i lawmte hong kepsak zadal thohpi nga khawng sumbawm sungah pua a, Walmart i pai ni zingsang. Kibang maw, kibang lo? Ei bang ei a kibang lo. Ei phawng sei piau mah hi ve. I vah pian ciang ei a hi lo hang a, i vah pian ciang a. Ai na. I puak zah thei mawk i ciang a. Mate. Tua 20 dal ATM set zong a deih nawn lo pen i puak ni pen bang ci. Inn lamah ka khuapih nupi tenah guta lam pai bang ci se. Guta lam paite bang ci kisuang ven maw. Tua ei 20 puak pen a leitung vanduai kuaman hong thei lo napi inah, mi kim in hong thei ding sa inah, i van dot no bang dong ngam lo. A leitung bup inah hong en neu dih a tuat mawkmawk na kici, nang na kisuan manin kuaman nang zawn lam thei kei, phamawhsak ken na kici. I zawn takte i kisuanna tam semsem e maw guai, biakinn nangawn kikhawm ngam lo pong e. A nang zawn kuaman thei, nang le nang kiselpho hil na hi ve na kici. Nang le nang kiselpho kei, president veng ten thei kei na kici. Om phiupheu lel ding e. Ip sungah pen tang khat zong kei lo, a yang om phiupheu lel lecin kuan nang tang khat zong neih lo lam hong thei lo ahi ve. Korea ka pai lai, ka ip sungah dollar 50 kingkeng tawh a kipai. Tua cianga taxi sap ding cih khawng om thei nawn lo. Ka tun phet a, pau siam le siam lo tawh kisai lo, ka pai nopna mun pen Laika maw, bus tuan ka kisin pah, airport pan a kisin hi pah, ka van teng khai pah. An tua kei 50 bek puak kuan thei ding mate. Kei tu phiupheu lel hi veng. Kuan hong thei lo hi lel. A nei taktak a om lo. Tua 20 bek i puak taktakte pen cih mah en i puak zah thei lo mahmah i maninah kisuang pong mawk e. I duh i deih nangawn zong a lei zo phial dih zong a kilei ngam lo hi ta. Kidong ngawh ngam lo hi ta. A leitung vannuai inah i zawn lam hong thei ding kisa hi ta. Ahi zongin a zingte zadal thoh nga tawh i va pai takte bang ci. I muh peuhpeuh pen hi i cih tawh, kong bang i va honsak tawh, good morning i cih tawh, a leitung bup a vak zo ding dan kekhat a i lungsim hong om e. Khuazang bup niangtui hong taih dih kang maw, ci bang dan kekhat a e. Ahi na, tua ci mawk ahi ve. Bang hang, i puak zah a tam le a tawm en thei pen hi ve hang. Mi in hong theipih lo, nang puak zah kuaman thei lo, nang thei na hih ciangah a om bang del kawm mate guai. A hau mah nong bang pah duanduan sam ve leh. Zang nui zuaizuai pong nai ve mah. Na kam bang hong nuam zen ahi ve tua ni pen. Tuni inah singlamteh tungah Jesu zawhsa i tel loh maninah i nuntak a tawlgam thei lo ni gige. I ken I khut sung i ken pen bangzah man cih i tel loh man na hi gige. Tunin i ken zah pen bangzah man na hiam cih leh Jesu sisan zah a man na hi. Amen. Amen. Halleluiah. 100 i ken ciangin ah 100 i lei zawh zah kiciahpih a, 1000 i puak tak ciangin ah 1000 i lei zawh zah i lei kei zongin ah i lungsim in zawhsa hi pah lel hi. Tunin ei ken pen 100, 1000 hi loin ah Jesu sisan thaman a keng i hi. Singlamteh khatvei en kik leng a kizosa, zo dikdek. I sanggam Pawite pau kawm lengah zo lua kisa, nautat, nautat taka i zawh ding hong kipuasak na hi gige. Bang hang? Tua sisan in Bill Gates hauhna a zah 10 i gawm zongin, Facebook mihaupa hauhna a zah 10 i gawm zongin, tua sisan i leizawhna tawh kiteh thei nai lo ding ahi. Amen. 100 i puak ni zingsang, tua le 1000 i puak ni zingsang i lungsim in i van dawp nop dan, i zon nop dan thei gige ahih manin ah kibang lo hi, i lungsim kibang lo hi. Tun ei puak pen 1000 ciangciang, 10000 ciangciang ahi lo. Pasian Tapa Jesu sisan i leizawh zah a kipuan ahi gige. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin tuzan singlamteh khepuang i vekpi-in ah hun khatvei i lat i zat kik ding ka deih ahi. Bang hang hiam cih leh tua singlamteh pen dawimangpa i zawhna ahi. Hell kong i totcilna hi. Tua bek maw hi lo, i nisim nuntakna tuni-ah ling banga hong sun i lungkhapna, i lunghihmawhna bangteng om. Tua teng khempeuh sisan manpha tawh a kilei khinsa na hi gige. Hong do a hong sut niloh nang a om nawn lo. Jesu in hong leisaksa vive na hi gige. Tel lo i hih manin a sengpi a khela hi zaw hi hang. Amen. Nidangin ah vanleng cih khawng a na om ma in ah, Europe panin US, America pai nang pen tuipi lam bek om ahih manin ah tembaw a kha in ah kituang hi. Tua manin ah tembaw a kituan ciangin ah mizawng lah tuang ei, mihau lah tuang ei, ulian lah tuang ei, zalian zaneu minamkim America a pai nuam kituang ahih manin a tembaw tungah ei dawl, ei dawl zui in ah mihaute tuan nading a dawl khat, a laihawl pawlte tuan nading, nautangte tuan nading ci-in a dawldawl a na na om in ah, ticket a kizuak ciang zong tua tawh kizui in ah a tam man a tawm man kikhia hi. Ei bang dan a khualzin sim a, an nawh tante a ding zong ticket pen kizuak veve. Bang hang, kha thum thum khualzin ah nisim a an khamtak ne mawk le pen a bat zanin cin lo ding ahih ciang a, ni khat sun khat ta an tang a na zuite a ding a ticket tawm man deuh. Pongman a ne dingin ah a lim lua nek sawm lote a ding a laihawl pawl. Bang zahzah bei ta leh a awlmawh se lo, a hau mahmahte tuan cih bang dan amah a dawldawl a na om. Tua le Europe pan a tangval no khat zong America lamah hong zin nuam in ah, a pu mihau khat in ah ci, ticket khat leisak hi ci. Lai thei lo i cih mawk pen a ticket tungah bang lai kisuang a, bang nambat kigelh a, bang cihcih thei ta kei ve. Aw, kei mizawng philphel cih dan pen bek a man tel. A ticket tel lo ci nei guai. A pu leisak a ticket man zah tel lo. Ama zawn bek tel ahih ciang a, a Kawlgam a a zawn teng bek mah tel. Lamka lakah a gentheih teng mah tel. A hai a mawl teng bek mah tel mawk ahih ciang a, a ticket pen thei lo mawk ahih ciang a, zunbuk ekbuk gei-ah phe khat pha lum liuleu hi ci. Tutna tung zong tu ngam lo. Aw, tutna tung tu mawk leng kei ka sum in cin lo ding. Mi an lim teng en cilvalh kei. Mi khamval nin bungsa a kipai pen miksa in a bawh mah pai a va delhin tua teng zan khuamial khit takte nul thuamthuam an ne. Tua banga a khatawna genthei taka hong pai. Tua le ni khat ni nih bek hi lo, nisim a tua amah zawn tat mahmah, guk tat sim pian lai ahih manin ah a tembaw captain pan mu ta. Hih pa pen ka muh simin simtat. Lawmpa a simtat zenzen pen a dang hi lo. A zawn lam kitel lua ahih cianga a tuate a kisuantat lua e maw. Dan i cih mah ban nang zawn kawman a thei lo, nang le nang kiselpho i cih dan ahi ve. Amah kiselpho maw ahih ciang captain pan pen hih pa pen simtat lua mahmah in ah ticket nei lo pi-a hong guk tuan hi dih hi ci ta. Tua le captain pan pang gige, pang gige, deih phatak a pum mat ding ci. Tua teng tawh a kha bang hong bei in ah America hong tung ding hi ta. Nai mahmah ta. Ei, tun man leng a hi lian in cei ci dah. Pheksa captain pan ah Tembaw nasemte vaikhak in ah pummat lian uh. Hei nang pa, zunbuk ekbuk gei ah na phek, zial lamlam zel, phah lamlam zel, simtat den. Mi an khing kia teng tawm sim zel, ta sim zel. Na kisuanna om. Nang pa ticket nei lo hong guk tuan hi teltel teh. Liau o, a kia thong khia ding. Tun a sawt lo a tung ding. US tun takteh thong hong den na ding, ci lian. Tua lawmpa pen ticket nei maw nei lo? Nei lo ahi sam, a pu deisak hi sam hi ven. Tua le aman a ticket ling kelkel sa hong lak in, a captain pan nget takteh, captain pa a mit hong bem kei ta. Ahi pa phelphal en zel, a ticket en zel. Lamdang sa lua hi ta. Ama puansilh nikte a kithawi dan, a om dan lah hi philphel, kisuan tuak den sia mah, guta lam pai dan a kisuang den kei. A ticket a et tak ciang a, a dawl sang penpen ah duhduh nek theih ding ticket na na hi. Um lo lo mahmah khia, a captain pan um lo leh lam kik ahih manin ah, hih ticket na guk maw, koi pan na ngah ci ta. Hi peuhmah lo, a pu leisak ahi ve. A pu leisak. Mihai, khatawn a tembaw tuan nang, hih zunbuk gei ah phekpha a lumta lawmlawm maw? Na khan nambat tua zai ve leh va pai. A nek hun a na nek nading hi sawh a vekpi a, tua kha nih kha thum sung khem a na duh na deih khem a vekpi a combo package ci ahi a. Combo package. Ai, ama a combo package ci khawng lah thei ta lo, ama zawn bek thei. Na an nek nading, na duhduh, a minu na deihdeih, na vaikhak nading tua munah om, an sai om, ci-a a theih leh a tembaw vai tung se ci. A khansa lut man nawn lo, lawmpa America hong tung hi ta. Tuni-in ute naute, Topa in ah vangam zuan a i ciahna lampi pen van gik geigai a, dawimangpa totcilsa, hi nengnang sa a, hin gim kei a. Kua sang kum 3 khawng teek zaw leh kilawm e. I pa sang nangawn a kum 3 khawng teek zaw leh kilawm ding a, Topan tua bang dan sa a vangam i ciahna lampi Topan tua bang dan a deih hi lo. Amen. Ama gualzawhsa, zawhsa, huan minsa tungah nisim a hehpihna phat a gualzo takah a kalsuan ding. Amen. Leitungah sau vei i om a, tom vei i om zong i om tantan, ama gualzawhna sungah sungtum a, amah tawh min phat khawm a, amah tawh lungdam khawm ding a Topan hong deihna hi. Halleluiah. Tua pen tuni-in ah upna tawh nuntak i cih pen a hi geigai pen hi lo ahi. A gimhuai, a gentheihhuai pen hi lo ahi. Upna tawh nuntak i cih pen a luai geigai pen a kigen hi lo, a hi tentan pen a kigen hi lo. Tua hali vemvam a om, sengpi pua, lelpi a om geigai pen hi lo ahi. Hih teng khempeuh a zo khat om cih tel gige sa, i ticket puak i a man zah tel a huihut sa Topa min phat pen tapidaw nuntakna upna kici ahi. Halleluiah. Om si maw guai? Upna i cih ciangin a hi tentan pen hi lo ahi. A hi hithiat pen ahi. Upna i cih ciangin a hi geigai pen hi lo ahi. A hi hithiat pen ahi. Upna i cih ciangin a hi leiluaipi pen genna hi lo ahi. A hi hithiat pen ahi. Amen. Bang hangin a hi hithiat ding? I ticket tel ding, i ticket i manzah tel ding. I ken Jesu sisan i manzah tel ding. Tua in vanpi le leipi hong leisak khin ahi. Amen. Tua in ah van le lei hong leisak khin ahi. Tua ticket nei i hih manin tuni-in ah hi hithiat ding hi ta. Topa min phat khawmsa nungta ding hi ta. I nisim nuntakna hong nuam semsem ta hen. Nisim a Topa tawh i kalsuanna lampi nuam zungzung ta hen. Innkuan sung omdan khawldante, i husan dante hong nuam semsem ta hen. Khai guai, tuni-in ah praise and worship makaite a mailam ah hong paito hen la, Topa min phatna a nuam mahmah khat mate guai. Tua bang hi ta, kei nong tel ci hia? Na, a taklam khut tawh i cih pen i ngah dia? Bang ei? Ei, ai nong tel hia? Ei, tua pen a lim thei leh maw. Tua tawh Topa min phatna nei ni guai. Worship makaite bek a mai-ah paisak kei ni. Ei mipi dang guai, hong paito vo guai. Pawlpi kem siapa zong thunget hong huh din a tungah nong paito thei dia maw. Khai guai, mipi a mai hong pai lai tang mah Topa kiang zuan dih nei guai. Nong pai zah gualzawhna tawh lam pai in na kituat pah ding mate, upna tawh hong pai pah ding maw. Amen, amen, amen. Hong pai sese ding guai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Sum le ka puah hong tel in nong thei hi. I vekpi khuaselte lamto ni guai. Tua hoih Topa, om thei Topa, tu phatna pia khawm ni. I awte sang khan ni. I lungsimte sangsak ni guai. Na tawh dakto ni. Na taklam khut tawh hong lekkip hi. Na husan si na hehpihna mawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na thahatna tawh kei nong huh tawntung hi. Na thahatna tawh kei nong huh. Yes. Kuang le kuamah ka om zaw. Amen, amen. Ci ziahziah upna tawh. Kuang le kuamah nong nusia ngei kei hi. Nong nusia ngei. Nangmah kha a pelh ding hi. Koi ka pai tuan hiam? Amen. Topa hopihna nei ni. Pai tuan. Na taklam khut tawh hong lekkip hi. Na husan si na hehpihna mawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. Nong sepsaksate. Amen. Nong sepsaksate na en un. Singlamteh lamdang na en un. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Halleluiah. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate. Kei a ding na geelnate. Manpha in zai lua hi. Manpha in zai lua hi. Sim zawh ngei ding hi kei e. Sim zawh ngei ding hi kei e. Halleluiah. I ko khia ziahziah, i khut lamto. Halleluiah. Na taklam khut tawh nong lekkip hi. Na husan si na hehpihna mawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Hi mah hi, ute naute, en inn sungah i thambel hawm bek enin, a tua bek mitsuan kha pahpah ahih manin, i hat lohna, i pil lohna, i siam lohna, i thaman tawm lua ahihna, i tha in cin zaw lo ahihna, inn sunga a hawmpi teng en lua mahmah ahih manin, husang hithiat a Topa min phat ding a kilawm penpente nangawn tuni-in i hin gim kha pahpah hi. I Topa in tuate en loin, inn pualam khua pualam a a kipampaihna mun a hong zawhsaksa, singlamteh tungah a sepsate hong ensak nuam hi. Amen. Inn sungah thambel tawh thangahna hong om kei guai. Inn sungah thambel hawm tawh lungdam nading om kei mah. Inn sungah thambel hawm i mitsuan lai leh Topa min phat nang khat beek om kei. Ahi zongin ah singlamteh tungah a kizosa pen i tak ciangin i lung a dam ahi. Amen. Nong sepsaksate khatvei la. Sepsaksate lamdang in lian lua. A sia pen nangawn hoihna tawh nong laihsak. Kei a ding na geelnate lamdang in zai lua. Sim zo ngei ning hi kei e, kei tung na hoihna. Halleluiah. Na taklam khut tawh nong lenkip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung mah. Veilam in nong sepsaksate lamdang lian lua, ci khawm ni guai, lamdang lian lua. Nong sepsaksate lamdang in lian lua e. A sia pen nangawn, a sia pen nangawn hoihna, hoihna tawh ci khawm ziazia. Kei a ding na geelnate, kei a ding na geelnate manpha in zai lua ni guai, Topa liansak ni. Sim zo ngei ding hi kei e, kei tung na hoihna. Na taklam khut tawh nong len kim hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung mah. Taklam khut tawh, na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung manin. Khatvei lai, lungdam lua-in nong it tawntung, khatvei lai. Lua-in. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lian, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung manin Topa. Lungdam lua-in nong it tawntung manin. Khatvei lai, lungdam lua-in nong it tawntung ci phak hi. Lungdam lua-in nong it tawntung manin Topa. Lungdam lua-in nong it tawntung. I awte sang kha, Topa tawh lungdamna zahzah lungdam ko khawm ni. I gualzawhnate pulak ni. Singlamteh tawh na khempeuh i neihnate pulak ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. Oh, ramagalala, shiribigalala, ramagalala. Amen, amen. Oh, hi ei Pa, nuam ei. Singlamteh tawh na zawhsa hi ei. Na zawhsa hi ei. Nong deihsaksa hi ei. Na sisan thaman hi ei. Amen, amen, amen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, lungdam lua-in nong it tawntung. Na taklam khut tawh, khatvei lai, na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung manin Topa. Khatvei lai, na taklam khut tawh. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka husan sin na hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin zai hiam? Lungdam lua-in nong it tawntung manin Topa. Topa, Nangma tungah ka lung uh dam mahmah hi. Ko tha tawh ka zonte uh a sial hi den a, nang nong piakte a minsa hi den hi Topa. Maw ka Pa, tuni hih kha thusimte nong theihsak ka lung uh dam. Tulaitak leitung khuahun ka et uh ciang, leitung khuahun kote hong gak cip in ah, hong len cip in ah, puakhak in, van gik in, ko le ko dingte ta in ah, tuk dekdek in ka om hun tamveipi om a. A zong Jesu nang ahi hi ci a ta om ding nong deih ahi hi. A tawldam kiatap ding a deih ahi hi. Oh, lungnuam ding a deih ahi hi. A tawldam hi ci a ding a deih ahi hi. A suakta ding a deih ahi hi. A maitai ding a deih ahi hi. A nuamsa ding a deih ahi hi. A gimpipi ding, a thumthum ding, a tautau ding. Oh, a huihsasa ding a, a hi teptup ding loin, kihong tak a Topa, ahi hi ci a ding hong deih na hi ta hi. Kote sepsate ka et uh ciang a hawm vive hi. Ahi zong nangma sepsate ahih leh Topa tuni-in a kicing ahi hi. Amen. Topa. Amen. Amen. Na zialam khut tawh nong lemkip in. Husan sim, husan sim Topa panin. Husan sim hehpihna phawk in. Oh, Topa. Nong itna bangzah thuk hiam? Nong itna hi Topa. Bangzah lian hi sa hiam? Oh, halleluiah. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh nong lemkip hi. Ka husan sim na hehpihna phawk in. Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lian in sa hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh nong lemkip hi. Oh, amen. Ka husan sim na hehpihna phawk in. Oh, Topa. Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lian in sa hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Na taklam khut tawh, na taklam khut tawh. Topa, liatna kim mahmah hi. Topa, liatna zuak mahmah hi. Halleluiah. Ka husan sim na hehpihna phawk in. Mai Topa. Nong itna bangzah thuk hiam? Bangzah lian in sa hiam? Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Topa, mihingte na bawl khit ciang kizo ta hi. Mansiang ta hi ci-in ah zawhna na tangko a. Adam le Eva mawhna in tua zawhna pen bel hong lelhna hong suak kik ta leh, singlamteh tung pan kizo ta hi ci-in hong tangko kik hi. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah haksa ka sak laitak nangawn nong zawhsaksa hi. Amen. Amen. Ka thumthum ni nangawn nong zawhsaksa hi. Ka khitui luan ni nangawn nong zawhsaksa hi. Yes. Leiba tangba ka nei ni nangawn nong zawhsaksa hi. Amen. Oh, ka Pa, tuni-a nong hopihna hih kha thusimte ka lungdam cihtakin dam hi Topa. Ka vanu a gikpipi a nungta ding ka hi kei uh hi. Amen. A huihsapipi a nungta ding ka hi kei uh hi. A ki-etcippipi a nungta ding ka hi kei uh hi. Suakta tak le tawldam hithiat a, a mainawt hithiat a ding ka hi. Amen, amen. Kei hong sung in, Ei hong liah hi. Ka Honpa aw, ka suangtui aw. Bittakin, aw Topa. Bittakin na ka lim hong sel aw. Aw, lungmuanna huang sungah, tawldamna lim sungah, hong len in, hong khai in, na ang sungah lungmuang takin hong khawlsak aw. I mai Topa, nangma anglim sungah a om ka hih leh hong telsak tawntung ta in. Ka dinmun taktak uh tel le ung, lungkham a thumthum huisan ding hi lo mah hi Topa. Ko zawh hi kei, nang zawh ahi hi. Amen, amen. Ko sep hi kei, nang sep ahi hi. Nang a dinga nungta ka hih nungsang un ah, na vangliatna, na itna sungah a lungdam a khamuang ngiat dingin Topa mimal kim hong lawng ta in. Amen. Tuni-a BZCC pawlpi ah a nungta na kammal, hopihna aw nemte nong zaksak man ka nuam hi Topa. Leitung kiu li pan a ngaite zong om omna mun uh, tu laitak a zato lup kawmsa ngai om leh Topa, a zato lup sung nangawn ah a lungsim na suakta ta hen. Amen, amen, amen. Oh, thonginn sungah omte zong a omna mun ah na suakta ta hen. Amen. Leiba thangpai vukcip hanga lungkhamte tu mahmah in a lungtang no suak a na suakta ta hen. Hallelujah. Nangmah phat nading hun ngah man lo liang na sem silbawl a, tuni na kam a ngaite a om omna mun ah suahtakna lungdamna ngah ta hen. Topa, nuam ung ei. I na biakinnpi sungah nangma kammal a hing tak nong pulak a, nangma mite lungdam maitai a na maipha zong thei ding dinga, tuni-in khatvei ka huh nong sansak lai mun ka nuam uh hi. Nuam ung, na tapa, na mizatpa hi Sia Thang San Zang a, tuni-a kha thusim nong pulakte leitung vantung a maimang zongin a maimang lo na thu ahi hi. Yes, thukim ung Topa. Leitung buppi a vekin nuclear bomb tawh mei khuvu a suak zongin a suak ngei lo na kammal ahi hi. Amen, amen. Tuni-in ah hih kammal in kote nuntakna hong kem hen la, hong len hen la, Hallelujah, hallelujah. hong makaih ta hen. Amen, amen. Ka taksa un zon cih taka ka zon uh mu mah leu zong a sialpi hi a, ahi zong nangma nong koihsaksa thuphate pen a minsa ahi hi. Amen, amen. A limci penpen ahi hi. Amen. Sung le lai tawh kituak pen dinga zong nong emsak ahi hi. Hallelujah. Ko muhte ka nek uh ciangin ka sung un zo lo thei hi. Nang nong zonsakte ka sung un zo hi, Topa. Amen. Hi ei Topa. Nangma zonsaksa a musiam dingin Topa nangman hong hopih kim ciat ta in. Tuni takin hih bang hun pha nong ngahsak in ka nuam uh hi. Zing ciang sun 12 ah thusinna dingte zing nitak thai ciang dongin na vangliatna a hing na kammal tawh kote hong hopih tawntung ta in. Ka khan uh hong kilamdangsak vilvel ta in. Amen, amen. Ka nuntakna hong kilamdangsak vilvel ta in. Nang a dingin nuntakna tawldam hi ciatin hong nungtasak ta in. Amen, amen. Hih ciang nong kep nong makaih lungdamna hong ko ung. Pawlpi sung hi ta leh tuni-a online pan a ngaite sungah tu laitak nat gual hi ci hanga natna satna nei mite Jesu min tawh damsiang ta hen. Jesu min tawh ka thukim uh. Jesu min tawh damsiang ta hen. Amen. Jesu min tawh damsiang ta hen. Amen. Tuni-in ah Jesu min tawh ka thukim uh. Jesu min. Nasem hong pai thei lote zong a om omna mun ah tuni-in thupha ngah ngiat ta uh hen. Leiba thangbang a lungkhamte lungdamsak ciat ta in. Tawldam ngiat ta hen. Hallelujah. Nangma ompihna thakin kote hong musak ngiat ta. Jesu min. Nasem hong pai thei lote zong a om omna mun ah tuni-in thupha ngah. Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. I vekin halleluiah sak i ve aw. Ni khat, ni thum. Halleluiah, ni vei. Halleluiah, thum vei. Halleluiah, li vei. Halleluiah, nga vei. Halleluiah, guk vei. Halleluiah, sagih vei. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah.